Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, duyufullah, duyufur rahman yang kami hormati. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji dan syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena limpahan rahmat dan hidayahnya, sehingga kita masih diberi kesehatan, kesempatan untuk hadir di tempat ini. Salawat serta salam kita curahkan kepada Baginda Nabiullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang insya Allah menjadi uswatun hasanah fid dunya wal akhirah. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, duyufullah, duyufur rahman yang kami hormati, marilah kita membuka acara manasik umrah putaran kedua dengan bersama-sama membaca Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya, materi manasik yang akan dibawakan langsung oleh pimpinan PT Annaba Internasional Sidenreng Rappang, dalam hal ini Ayahanda Haji Muhammad Asri Kasman, LC. Kepadanya disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amara abdahu au ibadahu bil hajji wal umrah. Faqala ta'ala fi Qur'anihil Karim, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, khatamul anbiya la nabiyya ba'da, al-qailu fima warada anhu sallallahu alaihi wasallam, "Tabi'u bainal hajji wal umrah, fa innahuma tanfiyanil faqra kama tanfi," ila akhiril hadis. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Yang saya hormati, yang kami hormati, muliakan, banggakan, serta selalu mendoakan semoga sehat-sehat walafiat, panjang umur, dimudahkan segala urusan kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, calon-calon tamu Allah. Saya mengawali kata saya tadi dengan saya dan kami hormati. Di sini ada dua atau tiga unsur, ada pengelola PT Annaba Internasional, kemudian ada jamaah calon umrah, kemudian juga ada kru mitra Citra Televisi Kabupaten Sidenreng Rappang. Jadi, kami dari pengelola Annaba menyampaikan kepada Bapak dan Ibu sekalian yang kami hormati, muliakan, banggakan, serta mendoakan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehat-sehat, panjang umur, dan seterusnya, dan seterusnya. Setelah kita bersyukur dan berpuji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan alhamdulillahirabbil alamin, tentu kita bersalawat, bertaslim kepada junjungan kita, sosok pribadi mulia yang dengannya, alhamdulillah rabbil alamin, hidup kita merasa tenang, hidup kita merasa tertuntun kepada jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu kita sering mendengarkan ketika peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa sebelum Nabi Muhammad datang ke permukaan bumi, sebelum beliau diutus menjadi rasul, perempuan itu kalau ada yang hamil dan mendekat waktunya untuk melahirkan, maka digali memang mi kubur di dekat rumahnya. Pas kalau lahir itu anak lalu perempuan, maka langsung dikubur. Jadi yang perlu syukur sekali ini adalah ibu-ibu ya. Yang kita dengarkan dari guru kita seperti apa sekalian. Tetapi imunringkana Nabitta sudah diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, keluarlah manusia itu dari alam kegelapan menuju kepada cahaya iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. 1400 tahun yang lalu, Nabi sudah diutus, sudah muncul di permukaan bumi ini, diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dalam jangka kurang lebih 23 tahun, Nabi menjadi pesuruh Allah, menyampaikan risalah dari Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin, 1447 tahun yang lalu, lettu'ni tana Ogi irisengngi agama selleng. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Inaro nassabari tu massempajang, inaro nassabari tu mappuasa, inaro nassabari tu massekke, inaro nassabari tu lo haji, inaro nassabari tu masyahada, inaro nassabari tu massiwolong-polong padatta ripancaji pole ri Puang Allah Ta'ala dengan silaturahim yang baik, bapak-bapak sekalian. Ini perlu kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, tentu kita berselawat kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Selanjutnya, Bapak Ibu rahimakumullah, ini adalah pertemuan yang kedua dari tiga kali yang kita rencanakan untuk pemberangkatan umrah grup 23 Desember 2025 pada tahun ini. Pertemuan kedua, insya Allah engka mopa pertemuan terakhir monrie, uppanna insya Allah tellungngesso melo tajokka. Essona Juma mangoloe, pura assara. Kada kamaki pura assara namo mepi magaribi tullau. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, 39. 39. Ya, seru pura makkeda 30 mi, ternyata de pajana tattamba, tattamba. Kamu pon rociddi, kumi paggenna 40, kamamo pamelo jokka genna 40. Bapak sekalian, berikut tentu yang 39 ini pada setiap pemberangkatan engka tau nappanna lao, engka to makkolinni. Iyaro nappanna lao sirupami, nappa mello. Nah, iyaro makkolingnge duang rupa. Engka to poleni haji, engka to nappa pole umrah. Tabbagi siro, iyaro engkani pole haji, pole toni umrah. Engka to poleni haji, pole toni umrah, engka to nappa pole umrah bawang. Aga wakkattai urampe iye, makkada, iyaro ko to magguru, iko engka kelas 5, engka kelas 3, engka kelas 4, sigaru, kelas 3 itu ipagguru. Apa aja kamana kelas 5 ipagguru, dena napahang iro kelas 3. Bettuanna aja kama iro pole haji, pole umrahna, ipagguru makkeda makkoe, napahang manenni, mesani de napahang iro, nappai lo. Sepakat? Baik. Bapak Ibu sekalian, berbicara tentang umrah, kalau tidak salah ya, pada pertemuan yang lalu saya juga sudah singgung sedikit bahwa berangkat umrah itu adalah amalan yang sangat mulia di sisi Allah bagi kita umat Islam. Karena adanya sangat mulia, sehingga makkedai pimpinan Triple E, deji tu namasempo ko tu melo tama suruga. Ya. Dena magampang ko tumi tama suruga, tidak semudah membalik telapak tangan untuk mendapatkan surganya Allah. Tetapi apa? Harus dikorbankan berbagai macam pengorbanan. Iya. Satu, korban waktu ni itu, alena bapakta pole aga, Pak? Pole Papua. Iko pole Papua tello Kediri, dena jaji ko mallaleng. Dena jaji ko mangoto mi, paling tidak naik kapal laut, tapi dena kapal laut ero, kapal luttui. Ini sudah waktu, materi, tenaga terbuang. Kita belum menuju ke sana, masih prosesnya di sini. Sudah baru sampai di sini, insya Allah sudah mendapat nilai yang luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Naleppakami bawang lila cidde bicara madeceng, tappa naoki memenni malaika Raqibun. Wah, makanja iya tau mabbicara. Apalagi kalau kita sudah berbuat, mata sudah melihat yang indah, subhanallah, talleppui ajewe, alhamdulillah. Alhamdulillah mo tapau ko talleppu ajeta. Ha? Wendo e. Subhanallah. Iya ko marilalengi pappahangngi ri agamae, Pak, talleppu ajewe. Alhamdulillah. Nale di cedde topa napolo. Iya, pussu mi nappa mapute nappa macella. Alhamdulillah. Kalalo kasi tau pokka toni buat toni. Ya. Jadi, tidak semudah membalik telapak tangan untuk mendapatkan namanya surga. Nah, kalau orang berumrah, terlebih khusus berhaji, itu sudah tidak ada amalan rukun-rukun Islam yang dijanji langsung dengan surga kecuali berhaji. Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Jadi, sempajang itu tanha anil fahsya'i wal munkar. Sempajakko supaya nacagakko, natelawaiko berbuat keji dan mungkar. Appuasako la'allakum tattaqun. Iyo po narekko haji ipigau, degaga balasanna haji sangadinna suruganna Puang Allah Ta'ala. Haji gaji mi pigau, aga mi pigau? Meki lao umrah, tania tu pale haji. Magani. Iya ko ibacai ayat e sibawa tafsiranna panritata to puremma laisara berikan segala-galanya, waktu, kesempatan dan sebagainya mempelajari, maka tidak terlalu membedakan antara haji dengan umrah. De'na mabela sileangenna, Pak. Kalau secara praktek, pasileangenna umrah siba haji, wokkopo'mi siba maddempe sibawa malempar di Mina, itu yang membedakannya. Yang lain-lain sama semua dari segi pelaksanaan. Jaji makkeda tu maccitta panrita pura malesara magguruiwi, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Passukkui mujama haji sibawa passukkui mujama umrae. Passukkui, passukkutoi. Makkedai panritae, agi-agi maccio, pada-pada itu maccioi okki accinrolai. Ya, wa atimul hajja, passukkui haji, wal umrah, passukkuti umrae. Aga yacciori, aga maccio? Haji yacciori, umrah maccio. Jadi kita tinjau bahwa kalau Allah mengatakan tiada balasan daripada haji itu kecuali surga, maka hampir bisa dikatakan makkeda pahala umrah juga itu adalah haji. De'tomiga haddese'na Nabitta rampei makkeda iyaro umrah pahalanya langsung haji, langsung surga. Tapi haji pahalanya langsung surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini kita mau melaksanakan ibadah umrah. Taroki okko monrikku e aga berilmu amalia, beramal ilmiah. Yasengnge berilmu amalia, teori dan praktek. Ya, teori dan praktek. Yang banyak-banyak dilakukan orang sekarang, praktek tanpa teori. Nah, engka mato kasi tau teori tanpa praktek. Ya, bangsa napa na pengantara, engka ke pengantara, oke. Engka pengantara. Ero teori ni ero tanpa praktek. Sebab lo mengantara, tapi luar biasa dia. Engka na modalakku. Pinranga umuru puangnge, pinranga adising, nasempoiang addalekku. Engka na modalakku, gampang mani matu ro praktekna sebab wissani lao-laona. Nah, jadi berilmu amalia ki paddissengeng, iparattekka paddissengengnge. Nah, aga naseng Nabitta, "Al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin." Ikutulomi mangantara nato magguru iyaro teorinna manasi'e, makkada padai tu pong ajue de nabbua. Ji pong ajue de nabbua iyaro, pa de napraktekkan matu. Berikutnya, "Man katama ilman uljima yaumal qiyamati minan nari." Barang siapa yang menyembunyikan sebuah ilmu yang dia ketahui, terutama ilmu yang baik, lalu tidak dipraktikkan, maka ia akan disiksa di akhirat gara-gara adanya ilmu yang dia tahu, lalu dia tidak sampaikan kepada orang lain. Iko magguruki, apa guru tokki. Itu semua tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, apa yang ingin saya katakan di sini, berilmu amalia dan beramal ilmiah. Iko engka ipigau, engka aturanna. Ya, kita mau umrah. Ini mitra Citra Televisi selalu diangkat di media televisi bahwa makkolisi adanna gurutta makkada, apa, "Man lam ya'rifit tariqa yurisu ta'aban." Nigi-nigi de napahangngi lao-laona siddi jama-jamanna jama toi, maka tania assele'na battoa, tapi roginnami makega. Makkuli, ya? Nigi-nigi jamai siddi jama-jama, de napahangngi lao-laona jama-jamangnge, na napigau toi, pigau toi, najama toi, nalaksanakan toi, maka tania sarona maega, tetapi tekkonami, roginnami makega. Ya, jadi mau melaksanakan sesuatu harus diketahui terlebih dahulu. Oke, Pak Hatta ye, luar biasa kokko otakna ro makkibbua bangunan. Alena mero nonri desain bulai munri. Pak nissengi lao-laona najamai, alhamdulillah maka kanja. Iya ko iya isuro makkadakki bobo re bola, Pak, je, ulle jamai iya. Rugi bangngi semming, rugi bangngi kessi, rugi bangngi apa. Karena bukan kita punya jurusan. Kita punya jurusan. Sekarang itu masih urusan keduniaan, Pak. Ini urusan keduniaan tak kita mau tinggalkan dulu. Tinggalkan urusan keduniaan, tinggalkan urusan perdagangan, tinggal tasalaini soal addarakang, tasalaini soal aggalungeng, tasalaini, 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 tasalaini manenni jolo. Makkukue mallibu tello, maccaca jarung atie, eh, Puang. Saya tinggalkan segala-galanya untuk mengurusmu, ya Allah. Astagfirullah. Buka dulu. Astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Taddampeng adi makko metti aku bicara makko akar, subhanallah. Jadi ada rasa bahwa selama ini mungkin sudah ada 60, di atas 60 tahun, iro tili jama, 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 tu massempajang mo je lima kali dalam sehari semalam, tapi insya Allah pada kesempatan kali ini, mungkin seumur hidup ta, nappa ta, paccappuretta, syukur-syukur kalau bisa berulang, tajokka pemeng untuk laksanakan i paksiweng. Iya mana kita orang, engka cedde dalle, Iyami bawang wedding lawangngi, na de'na ipahang kada aga je melo ipigau. Hah? Nah. Istilahna tau makkeda partisipasi. To maccio-cio aga no agi napau tau yolo takko to ipigau. Makessing ko to jumita yolo ta yaccinrolai. Apa sianna je nengka informasi makkeda iya aga je ko tu. Iya aja ko tu lokko romano. Nasibatta mi je yaccinrolai, de nengka niruntu ustazta. Tidak pernah jadi sibanna mi yaccinrolai. Iko sibangnge mi yaccinrolai, na sitengnga-tengnga ni paddissengenna. Ai, tau buta denre tau bukku. Engka mo tu cerita, la bukku sibawa la buta sirenge. Aja nane ri cerita, saba tania wettunna makkokkoe, tapi menarik ro cerita, engka mo tu mutu wettu accuritangngi makkuaro. Ceritana la bukku sibawa la buta. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, akkatellumi iprogramkan mammanasi okkoa, tapi insya Allah nanti di Madinah kita pertemuan lagi, nanti di Mekah kita pertemuan lagi. Ini tidak ada langkah, tidak ada gerakan, tidak ada praktik tanpa teori. Harus didahului dengan teori, baru kita praktikkan. Nah, sekarang salat ada tata caranya, ada ilmunya, puasa juga begitu, haji juga begitu. Semua itu ada tata cara yang harus kita lakukan. Kita fokus kepada umrah. Jadi, ero umrah ada tata cara yang kita harus ketahui ilmunya sebelum kita terjun melaksanakan. Ya, harus ipahang lolona jolo, baru kita terjun melaksanakan daripada kegiatan itu. Nah, umrah itu, Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada empat hukum berkaitan dengan umrah. Nomoro siddi engka yaseng rukun. Nomoro dua engka yaseng wajib. Nomoro tellu engka yaseng sunat. Nomoro eppa engka yaseng larangan. Hukum ini, hukum berkaitan dengan umrah. Aga ero yaseng rukun? Iko to me pabbicara ro yasengnge rukun, bahan pokok. Ya. Bahan pokok. Iko to melo manre sanggara, de najaji ko digaloka. Kecuali wali ko makkeda mika manre sanggara lame. Atau katakan ko to manre sanggara na digaboka, de najaji manre sanggara. Tau iro rukun iro. Miki mabbola na digaga addeng, digaga diri, ndak bisa. Sama dengan ini, iko meloki umrah, na deni pigau rukunna umrah, maddampa-dampang. Pemberangkatan nappa simonri nappa jokkaki pemeng. Aga yaseng wajib, iyaro yasengnge wajib ipigau i jaji umrah e, dena ripigau jaji mo tapi engka passellena. Ya. Iko rukun deni pigau, degaga laleng. Lisu pi monri, nappa tu losi pemeng. Nah, iyanaro me perhatikan ladde, aja kammana tujukka matu lo Mekka iye makkappala mi bawa de sekkeda agaji, elomi hotel, elomi iye pasae mabbalanca, lalu tidak dimengerti ini, rugi-rugi gitu. Nah, jadi pas kalian engka yaseng rukun. Agi rukun, bahan pokokna narekko meta makkibbuaki aga sesuatu. De najaji ko degaga iyaro. Itu siaseng wajib, jaji mo tapi engka passellena. Ya, engka passellena. Itu siasengnge sunat. Nah, iko sunat ipigau iyaro jama-jamangnge, kiappalangngi, iya ko de nipigau iyaro sunat-sunatna umrah e, jaji mati umrah e, de to namarigaga, de to namasolang. Ah, ini yang paling bahaya. Engka yaseng hukum keempat berkaitan dengan umrah, iyanaritu larangan-larangan. Namo sukku sukku iyero yasengnge rukun wajib sunna, narekko ipigau ti iyero laranganna, makkasola-sola siki, Bapak dan Ibu sekalian. Malampe ladde ji misa e. Kamana wenni ditulis lo bolae. Nah, rukunna eppa. Rukunna eppa. Sangnge umrah. Nomoro siddi mannia, nomoro dua mattawafa, nomoro tellu massa'i, nomoro eppa maggoncing. Ya. Mannia. Nomoro dua, tawafa. Nomoro tellu, massa'i. Nomoro eppa, maggoncing atau tahallul. Mannia, mattawafa, massa'i, mattahallul. Itu dalam banyak mazhab, pendapat jumhur ulama. Eppa i rukunna, jalalo de pigau iye. Ya, annia laloko, attawafa laloko, assa'i laloko, attahallul laloko. Tapi engka ciddi mazhab, ciddi mappalolongeng panrita tu battoa ladde iya Imam Syafi'i, makkada genne'i lima rukunna itu umrah, aga iyaro natambangi, iyanaritu at-tartibu wajibun. Harus mattarette ipigau iya eppae. Annia ko jolo, nappa mattawafa. Selesai mattawafa, massa'i no, selesai massa'i, nappa mattahallul. Jaji Imam Syafi'i makkeda, "De na jaji tu ko nappa kupura nia tappa maggoncing no." Iya, engka to jero saddi ko pikkiriki di. Anu je nengka turutanna e. Nappa pura mannia massa'i ni. Nah, jadi na jaji. Jadi Imam Syafi'i makkeda pattarette iya tu gagae. Annia ko jolo, nappa mattawafa, nappa massa'i, nappa maggoncing. Nyalo jadi tingerang matu iya eppae. Mo de tingerangi limae ko iyana mattarette pegau e jaji toni. Insya Allah Ta'ala. Aga iyaro wajibna? Wajibna dua. Nomoro siddi iyanaritu manniaki kenroki semestinya mannia. Manniaki kenroki semestinya mannia. Aga bettuangenna? De nasembarang onrong yonroi mannia. Ya, de nasembarang. Tapi engka onrong. Makkeda Nabitta, "Khudhu anni manasikakum." Contohlah, tirulah, pappada-padaiwi bateku jamai umrae sibawa padai ditu jamai. Maga batena Nabitta jamai umrae? Makkeda iko manniaki, nasaba iya matu imatterruki lao Madinah, selesaipi Madinah nappa tama Mekkah. Kiro di? Apa dua tu laleng naola ta ko lete Mekkah. Wedding mappammula Mekkah, selesaipi Mekkah nappa lao Madinah. Wedding to selesai Madinah nappa tama Mekkah. Aga silengenna Mekkah sibawa Madinah? Iya okko Mekkah, okko manenni ro ijama jama-jamang umrah. Okko nero mattawafa, okko nero massa'i, okko nero mattahallul. Magi pi nengka tu lao Madinah? Wah, maja tu ko tu lao Jakarta, de tu lao Ancol, umpamanya. De tu lao Bandung, de tu lao Bogor. Itu bahasa dunia kita. Tetapi luar biasa, sangat mendalam sekali. Makkeda aga natu ko loka Mekkah na de usiara-siara Nabitta. Itu ya. Jadi kita mau berkunjung ke Nabi. Bukan sekedar itu. Yang kita mau kunjungi juga itu sudah menjamin bahwa siapa yang berkunjung ke saya sesudah saya mati, maka seolah-olah dia berkunjung kepadaku pada saat aku masih hidup. Ya. Jadi ada itu keyakinan sekarang, banyak yang meyakini bahwa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan kembali. Nah, ada ini jadi apa, polemik sedikit pada akhir-akhir ini. Nah, ya, kalau kita itu yang berasanjian, ya, baca asyraqal badru alaina min saniyatil wada'i, datang rohnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada polemik sedikit di sekitar itu akhir-akhir ini, ya. Nah, ada yang menentang itu. Yang menentang itu bahwa masa Nabi kembali, masa ada Nabi di tengah-tengah kita sekarang. Tetapi banyak juga yang meyakini, saya sendiri termasuk meyakini. Jiwa Nabi kalau kita sanggup sambut itu, makanya saya pribadi itu kalau orang salawatan begitu, saya buka ini. Mudah-mudahan dengan kedatangan Rasul sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah kita itu membawa berkah. Di mana saya pelajari itu, saya terima dari Gurutta Kiai Abdul Yusuf Kali Sidenreng. Beliau melaksanakan itu. Saya lanjut ke Mesir, studi di Al-Azhar. Alhamdulillah, ternyata juga itu dilakukan oleh orang-orang Mesir. Di mana paling sedikit? Hanya ada tempat sedikit yang tidak menerima itu, Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kenroni runa lesse. Kenroki nia, iyaro yonri nia, iya ko poleki Madinah, okko siddi onrong yaseng Zulhulaifa senna kampongnge. Ya, Zulhulaifa, lebih titik pelaksanaannya itu yasengnge Bi'ru Ali. Iya, si Bi'ru Ali. Jadi, iyanaro nomoro siddi, de najaji to mannia narekko iliweppi Bi'ru Ali. Ya. Engka sisa panritata makkeda, wedding mo tu mannia, ko de naidapi pa Bi'ru Ali, iyami ko iliwenni de sisenna nawedding, apa iya ko nappai yangoloi melo motu idapi, tapi iya ko isalaiwi yabbokorini, de natu lettu okkoro. Tapi lebih makanja aja kenre najello Nabitta okkoni ripigau. Akhirnya toh? Jadi insya Allah nanti meloki nia okko onroangnge najello e Nabi Muhammad, yasengngi Bi'ru Ali Zulhulaifa. Nah, itu satu. Jadi de natu mannia di sembarang tempat di Zulhulaifa. Itu adalah wajib haji, wajib umrah. Ya. Jaji, iko takko de tu mannia matu okko Bi'ru Ali natullao Makkah, purani iye gaci'na, purani matawafa, massa'i, matalul, maggoncing, na de tu mannia nangnge, engka dandana. Aga dandana? Maddamki asenna. Aga yaseng maddam? Makkeda bicara ogina mappaccolo dara. Aga nattungkekenna iyaro? Iyanaritu maggere bembeki naccolo darana. Nah, kennaki dam. Jaji mo, ko iliwenni de nakkoro onroangnge, tetapi engka passelena. Aga passelena? Menyembelih seekor kambing. Tapi insya Allah de to tu makko idi matu, apa kita selalu mendampingiki, beginiki, beginiki, di siniki lagi he. Ya. Jadi, satu di antara wajibnya niat di tempat yang semestinya kita niat. Jangan melewati. Bisa melewati, tapi nanti selesai umrah, appotong kambingko satu, karena kau tinggalkan salah satu wajib haji, wajib umrah. Wedding moto tu nia, okko mopi hotel tamatu Madinah, wedding ni mannia, tetapi kurang-kurangi sedding appalana. Kurangi. Jadi insya Allah nanti kita tepat-tepat, kita akan niat di Zulhulaifa, di Bi'ru Ali, Bapak sekalian. Agapi. Ya, minum-minum ki. Engka mama dekka, silakan. Buka, buka. Agapi nomoro dua wajibna? Nomoro dua wajibna umrah iyanaritu mattawafe massimang. Tawaf wada, tawaf pamitan. Sebagaimana kita datang dengan tawaf, maka kita nanti akan tinggalkan Mekah dengan tawaf pula. Wedding mo de tu mattawafe massimang, tetapi engka konsekuensinya. Idanda sitauwe. Aga dandana? Aga dandana naro? Paccolo dara sitau. Jaji, wedding mo tu engka sala-salai iro wajibna dua, tapi aggere bembe ki dua. Detu nia okko Beru Ali, detu matau pemassimang wattutta. Tapi iji ro sitongeng-tongenna agagae. De nawedding yaccule-culei to. De nawedding. Apa dikhawatirkan itu engka manaha tau maborro-borro gece'na, makkedai, "Mega moje duiku iya." Aja naujampangi tu makkeda mania okkonrong maggere bembe na bawang. Aja na iya ujampangi ladde, aja nalo mattawa pa massima, mega moje diko lia bembe e. Maga taseddi ko makkero, tanaiki, maga taseddi. Wedding ga? Jangan, jangan. Iyanaro nakkeda to maccata panritae, "Al-Qur'anu hadun lil aqli, walal aqlu hadun lil Qur'ani." Yetu nasse akorangnge sibawa haddese'e penunju'i bagi akal pemikiran manusia, dan tidak sebaliknya, jangan pemikiran otak manusia itu yang menjadi penunjuk bagi Al-Quran. Apa upanna-upanna engka to mappikkiri makkeda, "Mega moje diku iya aja bana lo mata apa masima. Mega moje dika, musalai pimi Beru Ali napa." Oh, itu diakal-akali namanya agama kalau seperti itu. Nah, jadi dua nih ya, rukun, wajib. Aga pilihanna? Sunat. Nah, apa itu sunat? Ya, guri biasa sunat mengerjakan berpahala, meninggalkan tidak apa-apa. Tau kakek kurma tua tahilangkan iro tidak apa-apa ko sunat ini pigau. Nah, mengapa saya katakan demikian? Sebab iyo koro pa sekalian, engka ulama ta makkeda tania sempajangi bang okko Madinah palleppi 10, palleppi 1000. Ya. Tania sempajangnge bawang okko Mekka ipalleppi 100.000, tapi sininna aga-aga makanja e pigau e menurut agamae, napalleppi 1000 maneng agamae kukuki Madinah, napalleppi siratu maneng sebbu agamae kukuki Mekka pigaui. Ya, jaji ko engka aga-aga sunna manuru agamae, okki Madinah tapagau laloi, okkoki Mekka takake'lei tapagaui. Saba makkabbe-kabbengngi, 90 na siaga 999 ko ciddi deceng, wedding mamuda kita kerjakan, na de'na kerjakan, 999 apalai ya beng. Ya. Contoh, angajiki siddimi hurupu akorang ibaca itu lolongengngi 10 appalang. Ya. La aqulu alif lam mim harfun wa mimun harfun, lakin alifun harfun wa mimun harfun wa lamun harfun. Tania alif lam mim siddi hurupu, tania kaf ha ya ain sad enna hurupu. Ya. Tapi siddi hurupu alif lam mim. Jadi ibacai siddi lolongengngi 10, ikali 1000, siaga ko 10 kali 1000? Hah? 10.000. Siddimi bawang hurupu tabaca kukuki Madinah matu. Nih, napalleppi Puang Allah Ta'ala manci 10.000 appalanna. Arugi apa idi ko. Itu bukan rukun, bukan wajib, tetapi sunat. Jadi makkeda ampai makkedaka, iko sunna tu dena ipigau okkoro, ko engka kampotta, coba nengka laleng okko kampotta aja nipigau sunna e aja nah, dibanding di Madinah dan di Makkah Al-Mukarramah. Jadi semua yang baik-baik nanti takakellai tapapole ri tanah mapaccingnge dua Madinah sibawa Makkah, insya Allah. Mudah-mudahan disi-disi maneng idi. Pinrangi umur Puang Allah Ta'ala, amin. Napattetta iteppai mattugengkeng ri lalenna iye okko ilaleng he. Iya naji pakedoki okko ilaleng, mateppe ka je Puang, mateppe ka dunia sementara, akhirat selamanya. Ya. Itu yang maknanya kita mau berangkat umrah, bukan sekadar meka lo makkappala, meka lo matinro ko hotele, meka lo meli jumbo, meka lo meli cere, meka lo meli, bukan itu, Pak. Nomor 3, nomor 4 yang seperti itu. Yang kita mau datangi ini adalah besok atau lusa Tuhan panggil saya menghadapannya. Apa yang kau bawa? Tidak ada selain pahala yang kita akan bawa ke sana. Itu intinya, Pak, ya. Baik, sesudah ada rukun, ada wajib, dan ada sunat, maka ada juga larangan-larangan. Ya, larangan-larangan. Apa itu larangan-larangan ketika kita melaksanakan umrah? Terlebih dahulu saya sampaikan bahwa larangan itu berlaku sesudah kita niat. Purapi mannia labbaik Allahumma umrah, nappa matu dena nawedding ipapole iro jama-jamangnge. Apa engka toji tau lao Makkah, tessiaga iro 2000 berapa itu, engka tau purani botting, 7 taunni tana purana botting, depa gaga si keturunanna. Lettu'ni Makkah, mattaliponni ke Pak Haji, engka je seddi makkeda, de nawedding sideppe tauwe, de nawedding sidekke tauwe ko lai Makkah. Dega naseng naweddikka sideppe, cina-cinaka je kasi engka madalle barakka pole ri Puang Allah Ta'ala e, ka sibawa ibu e. Itu sudah berapa hari kita sampai di Mekah. Tuli mopero kasi nabawa, makkeda de nawedding, de nawedding, de nawedding. Tuli ye narung tertulis di lambananya, dikira nawedding sideppe tauwe ko kue Mekah. Bukan seperti itu, tidak selamanya. Hanya ada waktu-waktu tertentu. Kapan itu waktu? Selama kita dalam keadaan ihram. Engka yaseng ihram. Apa itu ihram? Purani ileppakeng ati nattokeng lila, e Puang, makkattaka papole pakkasiwiang umrae untuk mencari keridhaanmu ya Allah. Mappammulani ero, dena nawedding ipapole ero larang-larangangnge. Cinampa ga metta ga uppanna? Mappammula manniaki cappa'na lettu purapi maggoncing. Eko purani maggoncing, lisuni wedding manenni ipigau pemeng ero larangan-larangan yang ada. Siaga ettana ero jeda waktu nantar puna mannia sibawa lettu matahallul, jeda waktunya kurang lebih 13 jam. Tulle mo tasedding mapperengngi 13 jang. Siajjakko mappuasaki. Siajja mappuasa tauwe, tette 4, imsak. 4. Hah? 14 jam kurang lebih. Tulle taha de tinu de tanre. Tulle taha de sideppe ibue. Bisa. Masa di sana tidak bisa? Di kampung aja bisa kita tahan itu, apalagi lokro tu makkanenneng, makkanenneng. Ya. Magi na tu makkeda 13 jang, saba okkoki Madinah mannia labbaik Allahumma umrah. Sudah itu naik perjalanan ke Mekah kurang lebih 6 jam mangotoki lao Mekah. Lettuki hotel okko Mekah, pengaturan penempatan jemaah di kamarnya masing-masing, kegani monro baranna dan sebagainya dan sebagainya, kegani goncinna, niga nausibawasi kamara matu ro. Makkoromi pigau matu. Kanja ko tu lettu sebelum tu jokka. Ini tu naseng tomatoae. Lettu memang nu sebelum jokka ko. Oh, akko aja rupa. Barakku tu lettu matu. Ko dena tu bingung aga je. Itulah di Annaba Internasional. Di mana ada jemaah, di situ ada ustaznya. Jangan pernah ada tanda tanya di dalam benak pemikiran jemaah. Harus semua terjawab, harus semua tuntas, Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Larangan-larangan. Jadi, 6 jam pole Madinah, proses penempatan 2 sampai 3 jam, siajjanni, aserani. Tullo mattawape sa'i, mattawape kira-kira 1 sampai 1,5 jam, siagani? 10. Tullo mattawa massa'i kira-kira lebbi sijang, siagani? Kurang lebih itu. Tu mapperreng, jangan dulu lakukan. Nah, sekarang Apa yang tidak boleh dilakukan? Nomor siddi, engka de napigau oranewe, bapak-bapak e. Nomor dua, engka to de nawedding napigau ibu-ibu e. Ada larangan khusus bapak-bapak, ada larangan khusus ibu-ibu. Tingerani di. Niga jolo? Ibu-ibu atau bapak-bapak? Hah? Bapak-bapak gare dulu. Ah, sepakati bapak-bapak dulu. Nomoro siddi bagi bapak-bapak, ko purani nia makkeda labbaik Allahumma umrah okko Masjid Bi'ru Ali di Sulhulaipa. Purani ya makkeda labbaik Allahumma umrah. Magani iyanaritu degaga wedding agaga maddekke okko ulunna. Tidak ada sesuatu yang boleh rapat di kepalanya bapak-bapak laki-laki yang sudah niat. Apa yang biasa rapat di kepala? Songko, agapi, topi, agapi. Namo matteddungi, takkataniro teddungi cappa'na yawa, tapi tapatadangi makkuae. Pokokna ina rapa okko ulue pelanggaran. Yang paling sering terjadi, iyanaritu matinro laje i. Okko otoe, ai sa matinro laje. Manyameng tinro mangerro-ngerro. Ya, nasaba aga? Nasaba matekko i pole Madinah. Enangnge wennie kira-kira siajjammi tinroe tu moto si, bappakarappi barasiki, de nengka makessi tinroe natu melo jokka. Sisenna manapurani mania okko Bi'ru Ali, mangotoni lao Mekka, matinroni okko otoe. Macakke apo asena otoe? Nalani pakeng ihranna, nasampongi ulunna. Ah, mangerroni. Pelanggaran mi itu, karena pakaian ihram rapa ittadangngi okko ulunna. Tingerangi ro? Bapak-bapak, iko nallupaiwi idi ibu-ibu parengngerangi. Pak maderri tu bapak-bapak, apalagi matu i 39 pax. Nah, nairo otoe kursinya daripada bus itu 45. Iku 45 kurangi 39, engka enneng kadera kosong, ai manyameng kero kadera kosong munri. Tu tullo matinro laje okoro. Iya, kadera lampe munri sila lura-lura. Tingerang ero di, de nawedding aja lalo tasampo apapun. Iya, kertas aja tanu kulutta itu tidak. Niga makkuaro sebenarnya dipikir secara logika sesuatu yang sangat kecil, sepele sekali. Tetapi kenapa kita mau lakukan itu? Tidak lain dan tidak bukan, kita ini adalah orang yang tunduk patuh terhadap sosok pribadi yang dia bawa dari Allah yang Maha Kuasa, ialah khudhu anni manasikakum, sami'na wa ata'na. Aga napau undang-undangnge pole ri Puang Allah Ta'ala, napalettu'i suro malebbina Allah Ta'ala Nabitta sallallahu alaihi wasallam, itu saya dengar dan saya ikuti. Sekecil apapun adanya itu. Aga ji nengka kuitana tu massongko, tu mabiasa ki massongko, maga ji nengka yatteang. Rasul qala hadza ya akhi. Teman, Nabi yang mengungkapkan itu. Itu jadi satu ya bagi bapak-bapak. Nomor dua, tidak boleh bapak-bapak memakai pakaian yang berjahit. Kega yaseng berjahit, kain tallebba, nappai pasiala cappa'na, nappa sianreni nallibu, weddinni ipattama sesuatu, ipattama ajewe, ipattama limae, ipattama okkulue, iyanaro riaseng berjahit. Jadi ku puraki mannia matu, aja na tabbaju biasa makko tu baju kutang aja to, sebab baju kutangnge ipattama jo ukkuri, nappa ipattama silime makko. Ini berjahit. Namo massulara lampe di tana wedding, Pak, tadina tallebbai, pasiji cappa'na ipattama jewe, berjahit ini. Namo sulara lalengnge. Sebab sulara lalengnge makkotoro tadinya kain. Baru ipasiala cappa'na, nappa misi lipatta. Subhanallah. Seperti itu, Pak, kita berbahasa di agama yang kita yakini ini, ya. Inna dina indallahi al-Islam. Agama yang saya yakini yang terbaik, pilihanku adalah Islam ini sendiri. Ya. Alhamdulillah. Nah, jadi engka biasa jama makkutana, engka ji aro ji ku oli ji, nengka ji pajjai'e ini. Tidak termasuk berjahit. Ya. Engka ji ya sandalakku. Engka ji pajjai'na saba sandala oli. Tidak termasuk dalam istilah berjahit. Itu sudah santer bahasanya ulama, yasengnge pakaian berjahit yang dilarang oleh bapak-bapak, iyanaritu tadinya kain tallebba, nappa pasiala cappa'na ijai, pattamai limai, pattamai jai, dan sebagainya. Jadi dua, de nawedding memakai pakaian yang berjahit. Agami pale ipake? Pakaian ihram dua lampa. Silampa ipake yawa, silampa tu matu ikut ditaruh bagian atas. Insya Allah, mudah-mudahan nanti di mana kita bisa sempat praktikkan, ya. Apakah nanti di hotel di Makassar, ataukah nanti setelah selesai kegiatan di Madinah 6 hari ke sana kemari, baru kita praktikkan bagaimana cara berpakaian ihram. Ya. Nasaba insya Allah, mulai dari hari ini, de topa natu mappake ihram sampai kepada tanggal 23, 29, sampai mungkin pergantian tahun baru dari Desember 2025 sampai Januari 2026, de topa tu mappake ihram. Kemungkinan, ya, kemungkinan ini, ya. Nah, jadi kupurani mannia, nini ro, jangan ada yang rapat di kepala, jangan pakai pakaian yang berjahit. Tiga, larangan bagi bapak-bapak. Tiga, iyanaritu de nawedding tassubbu jari jemari kaki sibawa amputu tumit. De nawedding tassubbu jari jemari kaki. Tidak boleh tersembunyi. De nawedding massapatu tauwe. Namo sapatu belli, namo sapatu, nah, boleh. Nah, ada sedikit, apa namanya, perbedaan pendapat di antara ulama bahwa weddingmo taccubbu iyaro mata kaki, yang tidak boleh adalah tumit. Tapi makkedai tomatoatta, iya tike, iya upe, iya capa, iya cilaka, malebbi siseng ko tu mannini-nini, ya, mannini-nini. Jadi ko engka makkeda na tattutu anak kajewe, itarima to, engka to makkeda, aja mututui, aja nariakna tutu, na de toji na mawatang. Iyami watangi kupurani melli sepatu kanja, sepatu sandala, sepatu sandala. Engka yaseng sepatu sandala to? Sandala i monri. Tassubbu yolo to, engka sepatu makkutu to. Tapi pitang putu i monri. Di pengalaman saya selama ini engka to ita tau mappakor, tapi itu kebanyakan orang Arab. Kalau dari Indonesia, terutama dari Bugis itu, alhamdulillah, matasa-tasa maneng moro anna, manasina, jadi kelihatan mata kaki, kelihatan tumit, kelihatan jari jemari kaki juga kelihatan tumit. Jadi, idi bapak-bapak matu limeni sandala, iyaro melo ipake pole Madinah lo Mekah, kutu purna matu mannia, tapakeni iro sandala, tapi tai jari-jaritta sibawa pitai ampututa. Nah, tapi engkana je kapang. Engkana tapassadia makkoro. Apa dini je tu namitta. Nulle tu kapang mareke-reke ni idi, sesso duang esso uppanna pije. Subhanallah, Bapak sekalian. De tapa palengka-lengka mini anu tadi. Balanca-balanca tegi perlukangi kira-kira lokkoro. Apa engka moji tu perlengkapanna ibu-ibu e, engka perlengkapanna bapak-bapak e, perlengkapanna bapak-bapak e engka pakaian ihram. Nah, ibu-ibu ada mukalanya. Agana? Ah, pangerre lebba. Ku iya tu melo ibicara, Urampengenni makkeda saya pribadi itu lebih suka pakai ikat pinggang biasa daripada pakai ikat pinggang itu. Ya. Iya ku itu maderri mallagaki sibawa itu ikat pinggangnge. Pekiasa mallaga melo ipalokkoe, alena melo lokkore. Kupurani lullung iyaro pakengngerangnge makkoe. Namelo iyarre. Iyaro pangerre'e melo lari le yase, na iyaro melo isio lari le yawai. Iyo poko pangerre biasa ipake na de aja, na purna isio koro meko lari lokega. Jadi kayak seperti itu ya. Makanya degaga tu anu Pak Mukoro tidak ada, kecuali jamaah haji itu biasa disiapkan seperti itu. Tapi untuk umrah itu maaf-maaf, kita tidak siapkan ya. Baik. Jadi kita passedia pangerre itu lebih bagus. Aga si Bapak Ibu sekalian, tellu untuk bapak-bapak. Tidak boleh ada rapat di kepala, tidak boleh memakai pakaian berjahit, tidak boleh tersembunyi jari jemari bersama tumit. Sudah, pindah ke ibu-ibu. Nah. Dua larangan untuk ibu-ibu. Nomor siddi, de nawedding natutu. Berarti tutu mi bawang iye de nawedding ko ibu-ibu sitongenna. Tutu. Aga de nawedding tutu? De nawedding itutu paleppong limae, de to nawedding itutu tappae. Al-wajhu wal kaffaini. Tappae sibawa paleppong, duae paleppong lima, de nawedding tattutu ri wettu purata mannia labbaik Allahumma umrah, 13 jakkadeppang. Purapi mattawafa, pura massa'i, pura maggoncing, nappani idi mani meki tutu maneng lettu iya, pamula se lettu iyawa pada pocong. Nah, jadi itu ya. Ada, alhamdulillah, ada saudara-saudara kita, saya lihat ibu-ibu pakai cadar ya. Itu pun di saat sudah niat labbaik Allahumma umrah itu oleh agama kata buka itu. Nah. Tidak sekali kita ada sahabat-sahabat cadar masuk di sini, ikut di sini. Jadi, mohon maaf, ukhti, jadi dilepas itu ya, supaya kita ikuti tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dibuka. Alhamdulillah rabbil alamin. Nah, jadi, engka larangan yatteattu ukkui. Yatteattu ukkui. Pa yatteng ukkui dua, yatteng ukkui tellu. Engka tu yatteng ukkui, yattotti ukkui. Sama-sama larang bapak-bapak dan ibu-ibu. Aga na iyaro? Nah, siaga jumlana iyaro? Enneng. Iyaro ennengnge, yatteattu ukkui, yatteattu ukkui. Jadi ko enneng tambah dua, arua yatteang idi. Ko enneng tambah tellu, wah, mega laranganna ko daripada iya. Ikala si ibu-ibu. Aga iyaro larangan? Di dalam Al-Quran, "Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji." Itu jelas-jelas dalam Al-Quran. Tapi ulama, selain daripada Al-Quran, diambil juga daripada hadis, dijelaskanlah seperti ini. Enam itu ialah bahwa satu, ada nomor satu. Tidak boleh berbuat kerusakan, fasik, tidak boleh berbantah-bantahan, de nawedding mappangewang. Iya, je lalo tappangewang matu kuro. De nawedding mappau-pau pero, mappau-pau sala, mappau-pau rota. Jadi takurangi memeng niro, latihangi makkukkue. Kurangi mapporotae. Apa nigi-nigi magala mapporota, maddunu isinna. De nawedding naganggu olokolo'e, de nawedding natokki-tokki pong ajue, takke ajue, de nawedding malamar, de nawedding ilamar, de nawedding mancaji saksi di dalam akad pernikahan. Itu semua adalah larangan-larangan bapak dan ibu. Iyako melo pikkiriki makkeda niga naji tau melo malamar okkoro, niga na tau melo ilamar, niga na tau melo ipakawing okkoro. Ka biasa bertanya kita seperti itu kan? Tapi tidak tertutup kemungkinan ada saja orang yang mau menikah di Mekah. Artis-artis itu kan ya seperti itu. Pelaksanaan akad nikahnya dilaksanakan di samping Ka'bah. Ya? Nah, itu bisa dilaksanakan, tetapi itu di luar daripada yang 13 jam ini tadi. Ya, saliwenna ro pura mannia, mattawapa, massa'i, maggunci, matahallul, saliwenna iyaro na pura manenni atunangngi. Nah, kato de nawedding berharum-haruman. Ya, de nawedding berharum-haruman bettuangenna, iyako purani mannia, iya je ro mancaji batas. Iyaro mancaji batas pattakkaseng. Pattakkaseng, perbatasan, pattakkasenna tana sitolo sibawa. Ya. Iyaro batasna, iya mupura makkeda labbaik Allahumma umratan, ajana maharum-haruman. Berarti ko depa tu mannia makkoro wedding mopa, saba emir natengi ko purani. Bahkan sebelum niat justru disunatkan. Ya, disunatkan. Pak, insya Allah nanti di sana kita sampaikan apa sunat-sunat sebelum kita laksanakan itu ya. Nah, baik Bapak dan Ibu yang kami hormati, kami muliakan, jadi iyanaro larangan-larangan yang oleh agama tidak dibenarkan ketika orang hamba Allah itu melaksanakan ibadah haji ataupun umrah, kega pammulanna, kega cappa'na, mappammulai puraki mannia, mattawape, massa'i, maggoncing, nappai wedding. Pada ji wita, Pak, ko ucar materi ya selama ini. Ina ya kenro-kenro engka Muhammad, aku titu engka Abu Jahil. Kenro-kenro engka Fir'aun, aku titu engka Nabi Musa. Aga bettuanganna iyaro? Maderri tu idi makkedaki, de to ji ro kapa ga tau mappangewakku ki Mekka, na makanja ji ro Mekka. De to ji ro kapa tau kalasi ko Mekka, ko Madinah, na makanja ji ro Madinah. De to ji ro kapa tu mappangewang ko ki Mekka Madinah, pa makessing. Tapi ternyata sebaliknya, justru saya hanya menilai, okko sisenni aja onronna tau mappangewang ko Mekka sibawa Madinah. Kega na onrong iyaro? Engka iyaro kadera ko tu, taddua tau berdampingan. Tapi isalaini Madinah matu, pole toni gace'na mabbalanca. De to melo taro ero balanca to ko wettanna oto yawa. Apa lennye matu, masolang matu. Mancaji wicca menre okko kaderana, kadera. Nonrini siddi kadera tudang, iyaro baranna nonriti siddi kadera. Engka tona tau degaga kaderana. Magenna aga napogau tau degaga kaderana. Tu manatau ukki di mananana. Oh. Ai. Jadi kayaknya ya di seperti itu kelihatannya, kada kadde tu gaji na iya natinjau agama iya makko na arup tar peraturan mappakoro. Apa engka to panritata makkeda iyanatu nasaba okkiro sentralna appangewangenna tauwe, jaji yatteang mappangewang. Na kenro-kenri tu sentral agagae, ai, okko itu napaturu Puangnge aturan yang ada, Pak sekalian. Ko toro pengaro, kitu Makka matu ko Madinah appangewangengnge. Engka poji matinroe ko peddi lampue, engka to poji matinroe ko de ko tu lampue. Jaji sijaga mani, sijaga mani makkeda taro matinro jolo ero peddi lampue. Jadi seperti itu ya, Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, panjang bahasanya kalau kita mau berbicara seperti ini, tapi itulah inti-intinya dulu kita sampaikan, ada rukun, ada wajib, ada sunat, dan ada larangan-larangan. Saya tidak ingin terlalu mengambil waktu ta di sini karena nanti akan kembali ke rumah ta, kanja seddi ko engka mopa siang atau lettu bolae. Sering-sering purani magaribi, depa lettu bolana, Bapak sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah kita masih ada pertemuan terakhir, pemantapan manasik. Kapan dilaksanakan? Ialah pada hari Jumat tanggal 19 Desember. Hari ini tanggal 13. 6 hari akan datang, kita akan berjumpa di sini, manasik terakhir sebelum kita berangkat. Insya Allah nanti akan kita bagikan jadwal lokal. Karena sekarang ini sudah ada itinerary perjalanan secara internasional. Aga maksudna, engkana jadwal perjalanan dari Makassar ke Jeddah, Jeddah Madinah, Madinah Mekah, Mekah Jeddah, Jeddah sampai di Makassar, itu adalah jadwal internasional. Nanti pada pertemuan terakhir akan kita bagikan jadwal lokal. Apa itu jadwal lokal? Kita mulai bergerak dari, kita bergerak dari rumah ta, antar koporta ke sini. Kemudian besoknya kita datang ke sini. Kemudian apa yang kita lakukan di sini, dari jam berapa, siapa-siapa yang bicara, jam berapa kita tinggalkan di sini, jam berapa kita sampai di Makassar, apa yang kita lakukan di Makassar, begini begitu, begini begitu, baru kemudian kita tiba mengikuti jadwal internasional. Ya, jadi tiket ta, Pak, Makassar Jeddah itu tanggal 23 Desember. Iya, kurang lebih jam 3 sore pesawat itu akan terbang. Kalau jadwal ta di sini, insya Allah kita akan berangkat dari sini sehari sebelum kita terbang, yaitu tanggal 22. Sebelum kita berangkat dari sini tanggal 22, maka sudah ada gerakan sebelumnya tanggal 21, ya rumah tu kopor e ibawa memang ni lokko e. Tanggal 21 sore dibawa ke sini. Besoknya jamaah datang dan itu nanti akan kami bagikan pada saat manasik terakhir. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk sementara ini yang kita dapatkan pada sore hari ini, Bapak dan sekalian, tidak tertutup kemungkinan ada mungkin yang ingin mengajukan pertanyaan. Saya akhiri. Amma yatasaaluna anin naba'il azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, duyufullah, duyufur rahman yang kami hormati, demikianlah manasik kita pada sore hari ini. Mungkin cukup sekian informasi dari kami. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan yang ada. Marilah kita menutup acara ini dengan bersama-sama membaca Alhamdulillahirabbil alamin. Amma yatasaalun anin naba'il azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.